Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe dia Kasai. Tudi tunusekelela bawetu bonso badi bikala balonda bisanji bia Dibue dia Kasai mpindieu munda mua bulaba bujima muetu munemu mu Kongo wa mungalata, badi batulonda mu Afrika, badi batulonda mu malaba a Donald Trump mu Etats-Unis, nansha badi mu Europe, badi mu Australie nyi mu Asie, nudi bapite bungi badi munkatshi mua ditulonda mpindieu. Numfua lusa si vous n'écoutez pas les Tshiluba, parce que là je suis obligé d'intervenir dans cette émission en Tshiluba. Le poète que j'ai choisi aujourd'hui va chanter en Tshiluba. Il va nous raconter l'histoire des Baluba avec le tam-tam qui le détient, parce que c'est un monsieur qui s'y connaît dans cette matière. Si vous ne comprenez pas le Tshiluba, en tout cas, veuillez nous excuser. Tudi basu bwa ntwakula mucha kwetu, bwa ntumvo bikasala, anyi tusala twa Baluba. Nitwakula ni songa lumeu, oje mbuyamba nyonyi. Nka mwakijira musawa mushala kati tubakula kulu kulu, bimano kasala ka bakwa kalonji ne kasala ka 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 beno kamwanga. Nanku lero nji mwakijila bakumwele kumakonka bunyi bwa njimanya jineji mudi pete penye. Mbuyambo wetu. Wetu pa Jose wetu. Wetu watatu. Mbishi. To mbuyambo nyunyu jini makanta. Ke baba di mbangoma. Okay baba. Ba di mbangoma. Ba kututanu ngoma muvita. Ba kututanu ngoma muvita. Ah. Mbuyamba mvumgwele lukongo musamshame kwashikwe bishipwane. Jimanye jidi mundi pete penye. Jimbu uju mujulongele penye. Eyo jimba mukishi wanyu wakubwana chakumpara chame kwanyu kwambela bana betu nchani. Jimba mukishi udi kila muntu. Kalimu amemo kuimba kufika chinjechi jumuichela mbitu bya bunyi. Inji muimba ni bina madimba. Kati kumona nu muvu mukishi wanyu kauvwa kutu. Mukishi wanyu mwikale ni nangela kasala. Chimubanga mwana mutakata. Chimwanyu kubanjela mbuyamba nyunyu mukulu mpomwe na sanga wazayera. Kubisanji bya binjiri mbibumunyi musombemu anu ndonga mujika patuhambe lumvala biyamba yamba mbanga dituhika hanyi ngijikisha mbuyamba nyunyi ndambu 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 nyuma amumba Mungu atamwabaho mbuyamba nyunyi mukole mbuyamba nyunyi mukole kibwalo kai handi muiye kushala ni njingomba didindela nari kuli wanyi mawo njambu yamba kadida nyunyi kijangoma kibwalo kai njimomba ni njambuyamba nyunyi mwana kadi kuimba musokuvulisha bantu ni mukishi kadi ngambwa wanyi tatwendo wanyi tawo uvungomba wela kasala ni chihoto mufo ku 1950 kimufaleri tokadi mukisha kushala wenda wenda kana mu mashabana benda muje kundamata mema munga nenda wakwa mwana nenda wamkala yeah. Kimbuyamba nyunyi mwana uri musomba mwabe wewe okay mbuyamba nyunyi mbange lukonko bamba bwanyi wewe uri wa muchifuku kai eyo mbuyamba nyunyi ngwa mukasa oriental anyi mukongo mngala temu kati tutubwela mukasa oriental jo mu territoire wa Chilengi cheferi wa bakwa Kalonji groupement wa bina lwa beya localité lwa bina kanda su localité ngwa bina lufulobo mbakolonela kabengela mwimana kulu kimwetu kubakwa mukenji kikwetu tetu inji mwana wapa kwa Kalonji 100% mu lwa kabamba mwe mwa Kalonji nji mwa Kalonji njume badi ba ndonda mu Etats-Unis kujitatu eme udi wamba bwani mbuyamba nji musuku wa ntende udi wamba bishi tatu eme mboka mu mu nani mu Etats-Unis eyo mbuyamba nyuniri wamba ni asomba no talala kadi hadi usomba talala wenda wela kumeji bwani mbuyamba nyuniri mwa kufuta ku transport kwa loka kukumbelo mbuyamba nyuniri mwa kalama kuchari kadi bwadimba anu minute wali simwa kwenu kuboka Kalonji simwa kwetu inini ngambeni wenduke bakukantu kali kafana mwa kungambulisha mume kwanyu kufika kalu kasuruka chimulomba chintu to kalu kasuruka kali mwambeleni anu minute yomike habwalu nji mwa kuimba muluba kumananu mwabe Papa Aimé Mbi depuis États-Unis, je crois que uri muteleje mwana tumbiyamba nyunyi. Mwana tungwa mumbigila depuis Zambia kadi kimwamba jina jenda tofu musuka bili bwa mwimba kuti mbuyamba nyunyi. Bantu babunyi bali basobwani mbuyamba bimbi. Kubimba mbwene kwamba bwani ujubwele mu studio. Donc uju uju mu support parce que mudi okati mbwele mu studio. Nasha. Mudi yemwa tumwaje kubwele mu studio to. Kadi bintu bili wenzebi bijibikengera bwani bishala hamikaba. Uri bambu yamba nyunyi mukol ni bakwabo ni bakwabo vubela tusala ni ba ya masengu ni bakwabo lelo eyo misambu yabo kayena mu mikaba to bantu bachikondo achiba vuba sanka jiba devubu balo kumajilu bimba kujika kujikila pa bina to cha mushinga cha mushindu chene nyi mochi ni makanda wimba bintu abiba babilama mu mikaba. Bualu bidi bituambuluisha tetu ba tshikondo etshi, biambuluisha kabidi bantu ba tshikondo tshilualua bua ne umvue bakanudianjidila mushindu uvuabu batuta ngoma. Nanku Mbuyamba udi apa ujinga ukeba bantu badi mua kumubueja mu studio. Mubuejayiku mu studio tukale misambu ya kuetu ku baluba tuyimanye bimpe. Kadi bangambidi ne Mbuyamba udi wela kasala anu ka bakua kalonji bakuabu ki mbamanye. Tuasakidila handi ngamba ne ndi mbikila buloba bua Kabamba Kasayi kanena kubala muina Kananga kuimba mutetela kuimba musonga kuimba muketa kubikila musala kadi kuya kubuela. Kuya kubuela mu baluba bina mukatshi mua baluba mua kubikila bisamba bionso bidi bienza mulu bua Kabamba. Kuyamba nyunyi udi wimba. Uluimba udi mua kuimba too ne mfumu mulombodi wa ditunga dia Congo Felix Tshisekedi. Ah, kadi bua Tshisekedi wa Tshisekedi Tshilombo wake undi musongela ngoma dimba. Bushuwa. Udi mua kumutetela. Ye muine ki muine ki undi ngakwambi ki undi musongela ngoma dimba. Ndi musue bua ne wanji utetela bi mfumu mulombodi wa ditunga tuanji tumvua bi. Eyo. Eyo. Banumana kumwana yegelegele bali ni bisanji uzirayi bali ni bana lagashayi mutoyi lelo njakulila tatu mwene obumbu njakubikila sekeli chilombo mulango asa kumwana ngome limbawe kashaba muvwala lambalamba sekeli chilombo mwalivwalikila kumfundo hatuka kumbelo bamwela lumbanjo Kuyamba nyanga alimbikila tatu mwene wa bumvu kuyamba nyanga alimbikila sekeli chilombo sekeli chilombo mwa sekeli wa mulumba kashamba mulelo akasala marita katendobe nhange nyoka boka mamukwadishi musanga matumba kwe balumana mumvu ngaba mwakunwambile bunini wa mwambani muli kwakabamba kina kuimba kumano wabina mwamba kuyamba mwakuyamba mukali butonda nani kabikila sekeli chilombo kashila kamukanda mbela mwanga nyana ngwabanumana bakalonshi kampuka hangwa muyo muluwa hangwa muye muwele meshi mutamba muvo kwani kuya kwalasekele chilombo kashama wetu undi musongela ngome limba balumana nyanga linge bamwa kwamla bantu walo kukalakala kubeleshi balumana bikala bendele bukalenga sekele wamulumbani kabena bafunika batamwali amvita balumana bafunika lonjo wachimanga nimfonji wachilengi bina bana butawo bana bamulitungengo bamulubwaka bamba bana betu kalonji litunga ningalula mpanda njila balumana bafubeza kwambila bangomba kibobo kwambila kabala ngombani kabala wale kibungomba uwashali ngombi wa nzambi kalilebe litwale bukalenga nganyiwimba ngoma yabaluba wekilimanyakasala kamulubwaka bamba kabala ngomba mumana kabwela kungomba ekuya kwangathuniwa mwamba muyambaluka kubashanye muyambaluka kukweto uwanyikimba bukalenga mbwe bwali muphanga bukalenga bwali mungwasata Felix akumwana likenga likali lintonda sekeli chilombo bwana bashandi kenga sekeli wa mulumbata sekeli chilombo mukalenga bayinga shawatele shangome limba bwana bashandi kenga mushana shawe muli wachunda sekeli wanyi anu matama kukuweka sekeli chilombo lifilata wa wakandalo anuyi muyaba matama kumba kumpweka bumuiba ngashamba mwana shekina chilongo bumema mutamba ikalisumwa kanangwa so bukalenga mubwala lamba lamba ngenda tangwa bavwala bilambila hanshi nyanga yukwenu ngashamba chimfana mwakumana manyi kabula kampuka chitunta muleli wabakalenga balela bitokatoka ekulela nsiki mwabi ngashamba mukwakanyinda nyoka wakayombo kikanyinda kachitenganyi ngimba kukonga bilenga mwina kanyinda bomayi wakanyinda ngashamba wabomaya bitala bashala balile bilamba komuyo womuluwayi kikomuya mwela menji chibondobondo wabakalanga tubikila mwina muya njangashamba ngokuchinchangu kubinangeleka ngalimbikila mwinangele kwakabamba kisekele chilombo mukachachacha kweno kwakazari wa madunda kashila kamuganda mubela muhanga tawa batu bakasho nibibuta kubyanza balumani mabaya ila butunganywa bwashanzolo kabulampuka kubikila mkwalonji wakalubya sekele wa mulumba Felix Santana sekele chilombo ndali mubikila tawo kibalumana bamkwalonji wakalubya kawabikalakala bali bikala ntanda yonse mutamba imuwa kwani kuyangoma ngakushirira itumbakayi mwina kahanda mwina ntumba wanyu kubenga mwakuyelelu ngashamba kikarongeni mbushi mwatamba kangonda hangonda nyunyi mikoko mwina kisekele chilombo chilumbayi mukwamukanya mukango mukendi mbuyo mwatamba kangonda kimwendenda nyunyi miloko mutambayi wina muva kwanyu kuita bangoma limba wala kelele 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 ngani kubikila sekele chilombo ngashangwa komuye ngwele meshi mutamba imbwelele ritumba kasi mwaka na ngwasi wabukelenga ngwasi wabulala kulala lyamulolo chilamba chakavungulila kumwalo. Dibala basekelela bakimba mengwanyi mutamba kina ditoba lya kumwamba mwaba lyenda lituka makaya kudyunda ndi chipompo changulu mushingu sala ya musumwa lyangulu yenda chisaka chambula mwina menshi chambula kaumba chichikila masekele chilumbu mutamba chimini chikila musanga chela makunyu munshi mulelanga ya tawo ulinga ya mutamba batanu kulumo ngashangwa kwa muya mwela mensekele omulumba mukanda kwela menshi bilenga banga mwana mwa kumimba ngoma bilenga wabina mwai. Yama ngoma uri mututa président de la République mumbwele vraiment. Jume mwabuji mo mai habital Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, son excellence mulombro alitonda kongo mungalata fumu tetu uri chilamba chibwere chisomba ha mwaba wacho uri diba didi wenda nunkwe muchonso shinga kutaela ni ujufita nyinganyi uri bantu bigire nyamwantambo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, son excellence njume bwani bwa ngomuri mbuyamba mutute muni hey kamwa konsunga nyonga bakwa ntombolo bumvu ya munda bishoka bana beta. Alors mbuyamba njumgwebe bwani ngome uri mumuheta penyi bisebe birumbi feta penyi mbuyamba jini bijumbi we mwine bintu yonso birumbi manyine penyi aje bangile kuimbe mbuyamba nimugumanyine penyi. Eyo kuimba mukishi wanyi ndi mubanga dimba mwana muteketa ni biri mubinayi bavu bampenda mbuyamba ndi mutoyi bamba kadi nyuma wa nzambi anyi mukishi wa dimba mumema nanko kubwana bwanyi to kubanda to nkwata ni mvula 12 mema kubanga dimba mema kubanga ngela kasala kasamina bantu moyo muntu rwela kasala mu 2013 mema kubanga ngimba ndibamba ni lujubu ndibamba ni lujubu nako muvuka kuyu muntu abuyivu mwako ngenzela bwaluto mvumuka chimwalutoto kimema kumvwa bali benza ngoma. Uvumbila kumusoka vungimbila kuba kwakalonje kikumva musombela. Nanko kutuye ku ndambu ndambu kimema kuye kumva muri bubenza ngoma kadi chini mushindu wa kuheta ngoma to mema kudisongela walukubikengela ngoma walimba nenta ye ngoma wo ngambila bana betu bari kumputo bari ku wetazini bari kulondra nashe sekeri Tshilombo mwina presa waditunga mwaka na bukelenga uri mwaka nangwasa kashambwa bafala lamba lamba uri mwaka ba kungoma wa myombo bwali kingoma uvumu manyu uri muchilota chanyu wabangambwa wadimba nenta nango ngoma ndi mujenzele ngoma ujini frani ngoma wu udi lukama ni 50 lwabatoka turi twe $50 mwakuye kumweka mwaba udi kwenze transport kutokukananga kuwanga train katokumweka kwanga tongo $50 we muheka udi ni ngoma udi mweka walo ngoma nasho mtuti mbenendemu mvule ye muloka mumututa kakujela kabiri bimpato uchisibya bibi talala kari mema kwanyi kwenza provisoire anyi kwenza chimpi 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 anyi lukasa lukasa wani nganyi ngikala nenda ikala uleje sinya wani ngoma wabukalenga. Okay pinjeu kwakula kujwa chisamba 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 mbyenze kabishi ulumbi manyina penye eyo chisamba ni chisamba njumumanyina kwetu mukela muchanda mubikidila bakishi mubikidila bakola bwalo hamwe nubuni injingimba ndini dikenga lya kwimba bangabiri neyo udi ngomba nubo wabushuwa bwalo mukishudi na tatu wambiri mukishudi na mwane u ki watatwanyi bwalo tatu uji wuni ngambilawo wanyi tatu wanyi kimamanya tatu endato tatu ngambilawo ngomba mbili nefusangarant udi ni mvula makumwanta nkulu hatatakulanga naho udi ni moyo ambeni kimuvuta wenza tuvutoma mwana tawenza bite bikadi byavukwambulukila mwanewe kibakola baditunga kungambira to kengela bakubwesha muchanda cha mudi mwanyi bakufikisha myapa yidi ngomba mikobo ani bakubikidila nyuma ya ngomba mikobo kimema kutula mabaka keba mushi keba nzolo kuti bamba ngabwelela ngathi la kuti mubudimi kwenza byose byatense kusumba nzolo kusumba mbushi kwata fulanga kubyanza mema kutula mala kuya kubikila bakalenga baba kwakalosha mema bakalenga twilanga naye balumana kutwilangana mema kwambula bintu kubalambula kwambeni myebi wa mulimu wanyu songa ngelu ya kumpala kalenga kwanga tanzolo imbushi kwambani wewe ngoma uri usongela baka ngoma nyakwimba bakalenga mashinyi bakuha tukutuku bakuha wewe kwimba ngoma wenda lwa makasita biyamba wewe muimba mutoka toka ikale nchari kwenzela wewe muimba mufika ikale nchari kwenzela wewe wanda kutetha heta lumu lwani ukali kumputo buyambo wimba myaba yo chakwenji pinje chakwenji bubu ceremony nje eyo. Hadibu bakula nanku kushika, hadi bashibeya nzolu, bakula kubakishi nanku bankambua, bakula kudi Nzambi wa mu diulu, bashibeyi mbuji kushibeya nzolu. Matumba makola wonso apa kuakalonji kudia. Ke bobu kuamba ne, Mbuyamba wewe udi adi anu mutu, bua mutu ulama bionso bidi ukamona bia wewe diambila bantu. Mutu wikale ne mianda ya dibela bantu. Wewe tetu tukuha mutu bua kuisu kuebe hamuenekelaku muntu yonso. Yamba kuisu kuebe bakusangisha muntu wikale ne tshiadi kuenzela. Wewe udi adi anu mutu. Kone mudio wewe maka bikuabo. To wewe udi adi Mbuyamba udi adi wewe anu mutu. Twasekejele. Alors Mbuyamba uvua mudia anu mutu ni vumvua mushindu uvua muenzela cérémonie bua ye kufika mpindie mua kushala ngomba mushindu udi ubituta muaba eu. Est-ce que muntu mukuambe ni ngimba udi mua kumuimba? Eyo. Nansha kayi mukueji tshamba tshiende. Mbuyamba udi wamba ni muntu yonso udi ushinga ni muimba abikila tshiamua ntshiatshi tshidi buashi. Bani Mbuyamba ya ngimba ndi ngimba nansha kayi ungambila kuabu to. Na umvua ni meme mu muimba. Anji ntete meme Josi Dibwe dia Kasai. Mutamba kadi ningwambile ni bishekelekele ngenda mwina malela. Ingaku mwana wakuvuluka ngenda mwina malela we. Ngashamba kumwana kwisho kuchibandeko. Kwenu nimbangila yanyinganyika kumanya matumba. Kuyamba ntungemba kukuhonga matumba ntungimba kukuhokola kubibyo. Ekubanga kumbe lutawo. Anu kwafelikisa antu anasekele chilongwe. Wakabulambuka chituta mulali wabakalenga. Kuvuka nyinda mpembo wakwa muyambele mwanga. Kwikari tombala kala limbela. Hari mbela mbenga mwa kumundu kaboya. Chibondo bondo wabakala. Wanyana wakwa muyangwele benjo. Ai. Kwenu ngwa mwe wa muluwa. Ai. Kutamba mbenga mwa kwitaba mwa marimba. Kumungamba kutwato bina mabomba. Kumungamba kuti kwase bina bina. Hey, Kutamba Muyamba. yukwina muva ngoma. Chishibali amungamba kalile ngibisosa. Showe mukulu mwikila mbere. Mukandela bafuwadala bana ba muso. Mutamba kwakuti bakalenga babili. Kabasangiri ngwasa. Chibanda wenda bulumba wenda. Mwina ntumbani mwina handayi. Angu bafelikisa ntwana sekele chilombo. Awe ki mwana wa mukalenga. Awe ki muhula ngwasa wabaluba. Kimfumo wabana ba mwina kongo. Akiri mwaka na bukalenga. Mutamba wababwala lamba lamba. Bari bavuala bilambila hanshi. Angu wa mwina ntumba mwina ndayi. Tubila kasimpolanga lenda. Lukasuka nyeme munyoto. Winaka isekele wa mulumba. Ngarimikilanga shamba. Ngenda mwina malela. Ngashangwa seba katekechi. Dituri angashamba. Ngeri weri ngulungu. Ngashamba yila mulito. Eka mutangwali. Eka musala. Winaka isekele wa mulumba. Haki mwaka nabukale. Kiba kunzampala. Balengela lengelayi. Bali balengela bashintari minu. Kiba fuila chimpitu. Bamulumbu ndayi. Kufuila chibande ni mulumba wabo. Ngaringa bangashamba. Muya kushala ni ngoma kubyanza. Mukanda kwina muvwa ngoma mwantombolo Ima wanje. ima ina mwaba Mbuyamba. Mbuyamba wewe ngamwe mwene muhocha busho Mbuyamba. Mbuyamba nyunyu wewe njumona ni odi muya kula mene mene. Bon, kudi muntu wabo mu États-Unis ja MMB. Eyo. Ah? Mu julombola IDPS ku États-Unis ako ja MMB. Alors mumbikile wamba ni Mbuyamba kene bwa ungimba kuhanya musambo. Mo uri mwa kumwimbanya. Ah, Mbuyamba udi ukuimba musambo mena mena. Tukujungu nakasala we mwambe ni twimbe chisamba chimwa chaba kwa kalonji. Umani twimba waduba kwa kalonji kunuki banena. Badano babiri kudano kalonji ka mutu kalonji ka chibanda. Hakumbusha mkwa kalonji kumuto. Munena mkwa badano kalonji ka ko chibanda binampuka. Kwetu kuba mkalenga kwineko. Ani mtetele kuna ashe mutu mutu sensu tubiri. Ja MMB uri mu États-Unis. Mutamba yumbwa kwegelegelegele. Emembi yawateleja ngwa madimba mutamba. Mbiyangilungambili wabaluba. Ngashamba kwetu ngwaba kwakalonji basanga. Kari wamfolosanganyi kumubadila nashi matumba mina. Kwetu kuli mkwalilwa kumala kwalutumbulila bwatwa kalonjo. Nyano wakasiwa kange wachondo. Mwina matangwa kwa msungula leba. Kwetu kwine kubaluma. Kuli nimkwakashile. Kari mbikilanga shila. Wabe nange njibina meshikashila kamganda mbela mwanga. Angu aturaze tatubikila bumungeni kabungu bakali bashika. Mutamba kwetu kuli mkwamgeni musanga. Mbiyake kari wakumitunde nahe misanga. Lwabanyama kalenga mwana wamukalenga. Kashangwa abali bashila ntenga mwali. Ntenga mawa bengwa kwingila hashi. Bakashwa bengani makula mito. Shimamila lagu. Sol manier, il faut bouger, bouger. Aïe. Emembi ya mwaka loshowe. Nyongo vraiment. Kashamba ngabe ngongo lubukulu wa mwina nyemba. Nyana ngwa bamulumbanya mwangu bawachinshansha. Kikali wa muchibata mwali wa walibwa. Kashamba chibata wabayila kabata mwina ntanda. Chinano kushala unyema nuishi. Kali migilanga shamba wa mutala mamukatesa. Ima ina mwabao. Mutala mamutu ya ya. Imana, imana, imana. Ay. Mbuyambi imana, mbuyambi imana, mbuyambi imana, mbuyambi imana. Mbuyamba wewe ni uwenze bwani bantu badikosa mitu dikwabo ditu. Alors tutukwela moyi Jean Aimé Mbia udi mumanye usula depuis États-Unis udi mulondi wa shinshinshi wa bisanji bia dibu dia Kasai bweja Buyamba mu studio. Imba baluba. Imba bakwa kalonji parce que wewe mukwa kalonji. Watechi un petit rien aka gapeles abakwa kalonji kadi nabi lekel. Bari mu Londres tutunwele kabidi moyi. Amuntu tumona ba Eli Chimwanga tunwele myoyi, tumona ba Tatu Philippe tunwele ka myoyi, tumona ba kulumpu bonso badi mu Londres, badi ba Londres bantu abo, nansha badi mu France kabidi, mu Belgique katwambitu. Afrique du Sud ka bahita buni ba Blaise Kabeya ba, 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 bantu bafite buni ba David Mununu the King, ni bafite buni mu Afrique du Sud bonso ba diaspora ya Afrique. Tutunile myoyi nansha badi kuchinsansa kuila mambo kabidi. Tutunile myoyi. Mwana turi mutubigila mu Zambi, tutukole moyo parce que kwenu mwamba dine je bato mais depuis Zambi mukachi mwa dilonda bisai bya dibo ya Kasai, on est très content et très fier de toi. Mbuyamba ka musela. To mbuyamba nyunyu di bushika, mushika wa losha chomba. Kani kwenu usela bwa chimbya. Mbuyamba kine ni bya disela na bito bwalu ngo munji nenda kingwanga ngata mukashi wa mwinjila nteka kumbe luto. Bikegela mukashi wa bakishi mutudi la mfulanga. Kimundi ngala bana betu bari kubabenda bari bafwana mo kuntwa mpanda ni mbuyamba duke bamukashi. Fulanga ya batogo muntu wa muninchi nunu nimbi nunu bibiri. Ninga mitani mina mbuyamba uri wanyika keba mesha kusela nje nawo kati shadi hatatu mwenu baluba ani nene bele meshi bilenga. Ela mbuyamba me. Mwela imesha bwelo mu studio, mwela imesha etenda lubanza bwanyika le muka juru, hein, muka le henda responsable. En tout cas, message enda dit très clair. Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe dia Kasai.